Wow. Nagmayat met ti isemmo, ne. Ay na, data nga kinapinpintas ti isemmo, naka-review kan. Wen a, Daddy. Preso ka? Wen a, Daddy, siak pay. Apaw, nagyabang ngay. Kumusta ti eskuelam? Mayat met a, Daddy. Sure ka? Wen a, Daddy, siak ti maysa nga kakalaingan idiay eskuelanmi. Apaw, talaga ka? Wen, Daddy. Sure ka dita? Wen, Daddy. Damagek ni maestram. Wen, Daddy. Siak pay a ti best in spelling ti klasemi. Oh, talaga ka? Wen a, Daddy. Uray testingin ka tatta. Wen, Daddy. Ammom ti ag-spelling? Wen a, Daddy. Oh, sige. Oh, kada masungbatam nga damagko nga spelling, adda ti premium. Oh, talaga, Daddy? Wen a. Oh, sige. Oh, testingin ka garud a. Sige, Daddy. Oh, spell, nalaka pay lang. Spell PE. PE, Daddy? Wen, PE. Apaw talaga. Nasungbatam a. Ay. Damagko pay lang adi, Daddy. Gusto mo, spelling mo, PE. Naku, nakalalaing nga talaga daytoy nga anakko a. Oh. Daytoy pay. Kayam pay? Wen a, Daddy. Kayam ti uray narigat? Wen, Daddy. Oh. Sige ka man garud, padasek man narigat. Oh, spell, kayam talaga uray narigat? Wen, Daddy. Spell 12. Naglaka met atan, Daddy. Sige man garud. 1 2. Apo, talaga naglaing ka. Oh. Ay, apo, talaga nga nakalalaing ka, immalaka nga talaga kaniak, anak a. Nagrigat adi ket nasungbatam. Talaga a, Daddy, naglaingak ya. Laing ka nga talaga, anakko. Thank you, Daddy. Ay na. Naglaing daytoy nga ubingay. Talaga nga sabsabali ti laingna a. A few moments later. Daddy, kitam anay ni Uncle Ador, suna. Apay? Nagmisit di bibigna. Apaw. Gapu daytan a ti kasisigarilyo ni Uncle mo Ador. Kasdiay ngamin, Daddy? Wen, anak, isu nga sika haanka nga agsigsigarilyo. Data nga kinangisit iti bibig ni Uncle mo nga Ador, gapu iti kasisigariliona daytan, anakko. Isu ti epektona dayta. Isu nga haan nga nasayaat ti agsigsigarilyo, ta ngumisit ti bibig, anak. Kasdiay ngamin, Daddy? Wen, anakko. Ay, Daddy. Pa? Agsigsigarilyo met la ngarud ti kilikili ni Mami? Nia? Naampay manen ti agsigsigarilyo man ta kilikili ni Mami mo? Nagmisit eh.